Iti DAMDAMAG CORDILLERA talupulo kayo ti baligi ang narekober ti first Apayao PMFC iti Pudtol Apayao. Ken trekking activities iti Mount Ulap temporaryo ang nasuspendir gapo iti forest fire. Kanayon na detalye iti report ni Anjel Kim Pengosro. Iti Apayao, baligitin sayang ti First Apayao Provincial Mobile Force Company nga anti-illegal logging operation iti Barangay Upper Maton, Pudtol Apayao, kalpasan ang nakaawat da iti impormasyon may naig iti daytoy. Dago sa nagresponde dagiti kamang ti pulisya anang itunda iti panakarecover dagiti maatap ang naputed akay kayo. Narecover ti 39 a pedaso ti Tanguile lumber nga daan iti estimated volume of 520 board feet ken nagatar iti 36,400 ken maysa at chainsaw a mapapati a nausar iti panakaputed dagiti kay kayo. Iti Benguet, idilaeng napalabas alawas, nauram ti bantay iti Pasutikyas Felix Road, particular iti Quarry Santa Fe, isuanay balakad kadagiti motorista ti panagbalinda nga alerto iti panagdalyasat, gapo iti panagtinag dagiti batbato. Gapo iti uram, napektaran ti dadduma a paso ti Mount Ulap, isu a temporaryo a suspendido ti trekking ken ecotourism activities iti daytoy. Dagos met anang isayangkat dagiti masuknan nga opisina iti fire suppression tapno malapdan ti panakaiwaras ti uram. Palpalagipan ti Department of Trade and Industry Cordillera dagiti consumer aso kimaten dati presyo dagiti kang runaan nagagatangen kadagiti pagtaglakwan sakbay da agumatang. Gaputan nadlaw ti DTI Baguio Benguet ti panagnato ti agrup 45 a produkto kas iti noodles, coffee, bottled water ken canned goods. Bayta sa nga 14 a produkto ti addaan iti napaba a presyo kas iti kape ken gatas. Nupay kasta, impasigurado ti ahensya iti publiko nga adda umdas a supply dagiti produkto ken awan ti hoarding nga aramiden dagiti establishmento. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas.